Uill, sin dol a bhruidhinn air an taigh às an do rugadh Betty, Taigh an Rathaid, ann an Tobha Mòr, Uibhist a Deas. Agus bha m' athair a' fuireach ann gu 10 bliadhna mun deachaidh an taigh ùr. Taigh ùr a chaidh a thogail ann an Taigh an Rathaid, sin. Chan eil cuimhne agam dè a' bhliadhna a bha sin idir. 'S e, agus an e d' athair a thog an taigh, no cò thog an taigh? Mo sheanair, tha mi cinnteach, a thog an taigh. Aha. Eòghann MacSuain. Eòghann MacSuain. 'S esan a thog an taigh. Right, so 's e sloinneadh aig Betty, 's e nighean Dhòmhnaill Iain Eòghainn, so 's e Eòghann do sheanair. Agus nuair a bhàsaich d' athair gu math òg, 's e. 'S an uair sin Betty nighean Chit Eairdsidh an sloinneadh. Dè a' chiad chuimhneachan agad fhèin air an taigh? Bha mi gu math òg, 's e a' chiad chuimhneachan a th' agam air an taigh, 's ann a rugadh mi. Agus a thogadh mi. Agus dh'fhalbh mi aig 17 bliadhna. Aye. Agus an e croitear a bha? Croitear a bha na m' athair, bha beathaichean is caoraich aige. Agus bha gu math trang. Bha, daonnan. Agus nuair a bhàsaich d' athair, bha do mhàthair gu math dìcheallach a' cumail gnothaichean a' dol agus 's e obair gu math cruaidh a bh' ann cuideachd. 'S e. 'S bha i a' dèanamh a h-uile sìon, bha. Caoraich is beathaichean le biadh agus le bleoghan, 's bha ag obair air feur. Feur san àird. Agus togail bhuntàta, mòine. Bhiodh i a' faighinn daoine sgioba a bhuanadh mòine dhi a chumadh teas fad a' gheamhraidh. Bha. Agus bhiodh i a' dèanamh ìm is càise leis a' bhainne. Bhiodh, agus gruth. Gruth, aye. So 's e, an robh mionaid idir aig daoine, an dìreach an robh toil leis an àrainn o Ghlaschu? Bhiodh sinn a' buachailleachd cuideachd air a' mhachaire. Falbh tràth sa mhadainn ris a' chrodh son am biadhadh. Agus an uair sin, nuair a thigeadh iad far a' mhachaire, bhiodh iad a' togail bleoghan agus a' falbh dhan bheinn leotha an uair sin. Gus am biodh feasgar ann, 's bhiodh iad a' falbh gan iarraidh son an toirt dhachaigh sa bleoghan. Agus bhiodh laoigh air teamhair an uair sin. Agus son bainne a thoirt dhaibh is sin. Ò, bhiodh na bleoghan, na beathaichean, an uair sin toirt a' bhainne dhan an laoigh às a' pheile, nach e? 'S e, bhiodh peile 's iad a' faighinn bainne. Ah, chan eil fhios agam carson a bha sin, nach robh iad a' leigeil leis na laoigh. Uill, sin an cleachdadh a bh' ann an uair sin. Son dèanamh cinnteach 's dòcha gun robh bainne aca airson an taighe. 'S e, bha a h-uile duine ga dhèanamh an uair sin. Sin mar a bha. Aye, agus an taigh, am biodh, a bheil, nach e an taigh mu dheireadh às an robh duine a' fuireach, a bharrachd air, 'S e m' athair a bhiodh ga thaghadh, bhiodh iad a' buain bhurain. Ann an, dè an t-àm a bhiodh ann, agus bhiodh iad ga thaghadh. Uill, cha bhiodh a h-uile bliadhna idir. Gach dàrnachadh bliadhna no treasamh bliadhna, chan eil mi cinnteach. Aye. Am biodh sin cuideachd an adhbhar far Far an do ghabh do mhàthair taigh eile, bha fàs uabhasach doirbh tughadh fhaighinn, daoine a dhèanadh tughadh, bha. 'S e càrlach a bhiodh a' dol air mu dheireadh. Tha mi a' smaoineachadh gun e. Bha e cho doirbh muireann fhaighinn, chan fhaodadh tu buain an uair sin. Chan fhaodadh tu. Mar gum biodh sa chorran shìos an ìochdar thàinig muireann mu dheireadh. Agus bha tòrr obair ann, dh'fheumadh tu tarraing. Bha, bha tòrr faighinn deiseil airson a. Bha, faighinn deiseil airson an tughadh a dhèanamh. Agus am biodh eun no daoine, biodh iadsan a' tughadh? Tha mi a' creidsinn gum biodh, no. Tughadh, aye. Agus mar a thigeadh an taigh a thughadh, bhiodh, thòisicheadh, nuair a bhiodh an t-uisge, is dòcha, tighinn tron tughadh, bhiodh an uair sin an t-sreath dhubh a' tòiseachadh a' sruthadh sìos na ballaichean. Ach dh'fheumadh iad a bhith a' buain sgaran cuideachd. Sgrathan. Bhiodh iad a' cur sin. Bhiodh iad a' cur sgrathan às ùr air. Uaireannan bhiodh. Agus an uair sin an tughadh. Aye. Ach chan eil fhios agam dè cho tric 's a bhiodh sin a' tachairt, na cur sgrathan air. Cinnteach gum biodh iad a' coimhead an robh feadhainn dona no rudeigin, bhiodh feadhainn ùra a' dol air. Bha mi fhìn 's mo mhàthair is m' athair agus bha piuthar agam a bhàsaich gu math òg. Ceathrar againn a bh' ann. 'S bha kitchen ann agus dà rùm. Agus bhiodh teine mòr sa chidsin daonnan, sin an aon àite a bha blàth. Ach bhiodh teine a' dol cheann shìos an taighe cuideachd. Sa gheamhradh bhiodh iad a' cur teine an sin. Aye, bidh. A' faighinn na ceistean a bhios daoine a' faighneachd a-nis, carson a tha uiread de dhaoine a' leigeil na taighean-tughaidh a dholaidh. Ach tha, tha e gu math doirbh a chumail suas is tughadh fhaighinn. 'S e obair mhòr a th' ann, agus obair dhaor a th' ann a-nis. Tha, tha, sin. Agus an taigh sin an sin, no gun robh beagan de dhroch chlachaireachd air a chùl, aig, bha balla a' tòiseachadh air brùchdadh a-mach 's dh'fheumadh e a bhith air a thogail às ùr co-dhiù, cha mhòr. Agus bha cruach mhòr, mhòr mhònadh aig duine daonnan. Bha sin a' dèanamh fad a' gheamhraidh suas as t-samhradh, gus an tòisich iad, uill, bheireadh iad dhachaigh a' mhòine ùr. Agus bhiodh mòine chruaidh dhubh ann. Bhiodh sin a' cur teas mòr, bha sin cho math ri gual. O, bhiodh, mòine dhubh. Caoraich dubh, aye. Yeah. Agus 's e a' chiad chuimhne agamsa na thachair sin an toiseach, 's e às dèidh na h-eaglais a h-uile Latha na Sàbaid, bhiodh sinn a' dol airson cupa tì às an taigh, 's bhiodh do mhàthair, 's bhiodh a' phoit tì bheag a bha sin aice, agus bhiodh an t-uabhas sgudalaich a' dol le uisge teth is còir is bhiodh a' phoit tì ga lìonadh gun an tuireadh. Bhiodh. Agus tì làidir a bhiodh ann, dùil. Leis na duilleagan ann. Aye. Agus daonnan aran, daonnan a' fuine. O, bhiodh, aye. Agus bhiodh bràthair do mhàthar nas àirde. Bhiodh e fhèin a' dol a-staigh Siubhal na h-eaglais gu math tric. Agus bha esan, 's e geamair a bh' ann aig an oighreachd. 'S e a bha os cionn na geamairean eile, mas e. Agus bha an t-uabhas mòr de sgeulachdan aig na sèirsich, agus aithreachas mòr oirnn nach do dh'èist sinn na b' fheàrr leis cuimhne a chumail air na sgeulachdan sin mar a fhad 's a bha e beò. Bha fios aige air tòrr rudan. Bha, bha. An t-uabhas. Sin mun daoine is mun àite is mun a h-uile sìon. Na h-àrainneachd. Bha. Agus tha, tha na mìntean sin a bha sgeulachd is innsidh mi cù mòr Cheann an Truain. Eadar Tobha Mòr is Dreumas, bha iad a' faicinn cù mòr an sin, 's bhiodh na sùilean aige mar gum biodh lasair teine. Agus an uair sin bhiodh ceò is bha daoine a' smaointinn, saoil an robh iad a' faicinn manadh de tractar, ron àm mar robh tractar ann. Ach tha cuimhne agam, aon trup, thug mise iomradh air cù mòr Cheann an Truain, 's aonais a-staigh, thuirt mo mhàthair-sa, ò, bha gu dearbh, cù mòr, cuimhne agam, cuimhne agam na sgeulachd sin, saoil dè bh' ann. Thuirt Aonghas, ò, thàinig sin gu buil. Ò, thàinig, thuirt mo mhàthair, dè thachair? So, thuirt Aonghas, chan eil mi a' dol a bhruidhinn mu dheidhinn idir. Tha mi a' smaoineachadh gun do dh'èirich e na sheasamh 's gun do dh'fhalbh e. Dh'fhàg e sinn an uair sin a' bhuannachadh dè bha cùl na sgeul a bha seo, 's cha d' fhuair sinn a-mach ann an latha an-diugh dè bha cùl, robh sin eile, is cùl cù mòr Cheann an Truain. Ach sgeulachd às an leabhar beag a chuir Ministear MacCoinnich a-mach, gun a sgeulachdan Uibhist mu bhòcain is rudan, 's e Nach Neònach Sinn, 's e an t-ainm a bh' air an leabhar. Tha sin, cù mòr Cheann an Truain, chan fhaca sinn a-riamh e co-dhiù. Cuideachd, aig an àm sin bhiodh daoine a' marbhadh choineanach air a' mhachaire. Bhiodh, Machair Dòmhnaill. 'S e biadh a bhiodh ann uaireannan. 'S e. Latha na Sàbaid. Latha na Sàbaid, no latha sam bith. Agus bha iad glè mhath. Bha iad coltach ri sìon circe. Yeah. Bha sin ro àm myxomatosis a thòisich galar nan coineanach, is gun do chuir e tòrr dhaoine, tòrr dhaoine dheth. Ach tha cuimhne agam nuair a bha mi beag agus bùth aig m' athair, bhiodh daoine a' ceannach na toirdsean mòra a bha sin, a bhiodh 6L, 's ann a bha iad cho fada sin, 's bhiodh iad ga, 's e a bhiodh aca, dol a-mach air an oidhche 's a' dalladh nan coineanach leotha. Bhiodh iad a' rois nan uighean cuideachd. Bhiodh iad a' cruinneachadh anns an taigh againn agus bhiodh, 's e packing station a bh' ann an Loch Baghasdail. So bhiodh iad a' tighinn uair san t-seachdain, so bhiodh na cailleachan eile uile a' tighinn leis na h-uighean aca. Ò, so bha. But nuair a bha iad gan cruinneachadh, bha iad gan cruinneachadh an taigh. Aye, an taigh, sin an t-àite far am biodh iad uile a' tighinn, so bhiodh tòrr uighean a' falbh an uair sin. So bhiodh tunnagan aig daoine. Uighean thunnag. Bhiodh iad a' faighinn iseanan a-null às an, 's ann às an Eilean Sgitheanach a bha iad a' tighinn, no dè, chan eil mi cinnteach. Cearcan aig a h-uile duine an uair sin. Bha tòrr chearcan, aon dusan cearc no còrr aig a h-uile duine. Agus dìreach air taobh eile an rathaid, bha taigh aig mòr Iain Wilson, Iain Wilson. Taigh tuath eile. 'S e, taigh tuath eile a tha sin. Bhiodh sin daonnan a-mach 's a-staigh às an taigh. Agus na nàbaidhean eile, Uilleam is Magaidh, a bha air cùl an taigh. A bha iad sin daonnan. Agus 's ann a' tarraing uisge às an t-sruth a bha iad cuideachd, cha robh uisge againn idir an uair sin. Agus bhiodh peilichean gan tarraing às an t-sruth. Agus 's e Tilly's a bh' ann. Lampa ga lasadh feasgar, uill, sa gheamhradh an uair sin, bha Tilly a' dol air an oidhche, gus an tàinig an dealan, 's thàinig an t-uisge an uair sin. Aye. Agus 's e stòbh dubh a bh' ann, cuimhne agad air an stòbh dubh? Agus, aye, 's e taigh tuath a bh' ann, far a bheil an hostel a-nis. 'S e. Co-dhiù, dè chanadh tu leis an taigh sin a-rithist, an taigh aig Govan mu dheireadh? Mòr an Mhaoir. Ò, Mòr an Mhaoir, aye. 'S e antaidh agam mhàthar a bha sin. Yeah. Ò, 's e, a bha, tu, a bha. Agus mar a bha tòrr dha na boireannaich às a' bhaile, agus cuideachd dha na bailtean eile mun cuairt, na meadhanan agus seo, bha tòrr aca a bha air falbh ag obair anns na taighean aig na daoine uaisle. Shìos cho fada le Lunnainn agus Mòr an Mhaoir, chaidh ise a-null dha na States agus tha coltach gun robh i, chan eil fhios agam an robh i ag obair dhan nighean aig President Roosevelt. Agus nuair a retired i, thàinig i air ais a dh'Uibhist, 's bha i a' fuireach anns an taigh beag tuath far a bheil an youth hostel a-nis. Tòrr thaighean tuath, uill, an taobh an uair sin, bha. Agus taigh Ealasaid, 's e taigh tuath a bha sin an toiseach. Agus far an robh Stina agus Aonghas a' fuireach, taigh tuath eile a bha sin, sin goirid dhan eaglais. Am biodh aig an àm far an robh daoine a' gluasad às na taighean tuath, bhiodh, ma bha grùid agad, gheibheadh tu deagh grant is loan on department, no Department of Agriculture, no. Agus bhiodh, aye, bha daoine a' togail taighean ùra agus aon uair 's gun tig na taighean tuath fhàgail falamh, tha iad a' crìonadh air falbh gu math luath, bidh mullach a' tuiteam a-staigh is bidh na, ann am bliadhna no dhà, chan eil dìreach air fhàgail ach na ballaichean. Sure. Bhiodh e gu math doirbh a dhèanamh suas a-nis chun an ìre a dh'fheumadh iad a bhith airson planning permission fhaighinn, dh'fheumadh iad ro ìseal, dh'fheumadh, 's dòcha, an t-ùrlar a chladhach a-mach. Tha iad a-nis, bhiodh iad cho beag co-dhiù, dh'fheumadh pìosan eile a chur leotha airson ged aig aon àm 's dòcha bhiodh dusan duine, teaghlaichean dusan 's còrr ann an togail an taighean tuath, yeah. Dh'fhalbh an latha sin 's tha barrachd 's barrachd thaighean againn agus nas lugha 's nas lugha de dhaoine a' fuireach annta. Ach tha dhà no trì air an dèanamh suas thall 's abhus. A' chiad taigh gus an rathad thu, taigh an t-saoir, 's e, ri mo bhràthair, rinn e suas an taigh sin, so, tha. Ged a tha esan air falbh an-dràsta, bidh e a' fuireach ann an taigh a dhachaigh. 'S e Wilsons a bha san taigh sin cuideachd. Seadh. Clann an t-Saoir a chanadh iad leotha. Is an rud a chì sinn taobh eile mun cuairt. Tobhta Eòghainn shuas an rathad. Agus muinntir an Allt Doimhinn. Tha taigh acasan. Tha taigh dìreach shìos taobh an locha. Suas an rathad an sin, tha. Nuair a bha mise beag, bha iad air am bungalow a thogail air a' chnoc os a chionn. Bha sinn uaireannan a-null a dh'iarraidh bainne no uighean. Agus bhiodh tòrr bainne aig daoine, 's dòcha, agus bhiodh daoine a' tighinn a dh'iarraidh, gheibheadh iad botal bainne. Yeah. Tha mi cinnteach gun e rud bu duilghe mu dheidhinn, 's e an taigh a chumail suas, bha e uabhasach fhèin doirbh daoine fhaighinn a dhèanadh taigh 's an uair sin. Bha e doirbh. Mòran fhaighinn, cha robh math iad a bhuain an àite sam bith. Is bha mòran math, dhèanadh iad bliadhnaichean. Right. Is taobh an ear an eilein, bhiodh iadsan a' cleachdadh fraoch agus tha mi a' faicinn sin, an taigh a b' fheàrr a bharrachd mar sin, bliadhnaichean mòra. Ach cha robh e furasta do dhaoine fraoch fhaighinn air an taobh an iar dhen eilean. Agus rud eile, bhiodh cruachan arbhair, cha dèanadh cruachan feòir às an iodhlann. Agus bhiodh àth aig duine, agus dh'fheumadh tu cur a-staigh an arbhar, gum biodh cruach ga chur a-staigh, son 's gum biodh e furasta sa gheamhradh biadh a thoirt dha na beathaichean a bha agad ach a thoirt a-null. 'S e latha eile a bha sin. Fad latha mhòr. Toirt an arbhair, na roidean a-staigh 's gum feumadh iad a bhith gu math, a' cur air dòigh gu math. 'S thaobh a bhith a' fuireach annta, 's e na ballaichean tiugh a tha sin, 's na tuagh, a' maireachdainn do stoirm no uisge no sìon a-muigh, bha iad gu math cosy. Bha, gu math blàth, seasgach. Teine mòr mònadh is stòbh dubh a chuireadh a-mach tòrr teas. Agus nuair a dh'fhosgail an hostel, 's e taigh a bha sin, rinn iad hostel dha. Anns a' chiad bhliadhnaichean, bhiodh feadhainn òg a' tighinn, bhiodh iad a' tighinn a h-uile bliadhna. Agus bhiodh iad sin, bha e a' còrdadh leotha a bhith ag obair air a' chroit, 's e do mhàthair a bha a' coimhead às dèidh a' hostel agus bhiodh, aye, bha tòrr dhen fheadhainn òg a tha sin, thigeadh iad a h-uile bliadhna, 's bhiodh iad a' cuideachadh le. Leis an fheur, 's leis a' mhòine ga togail, is sin, bhiodh iad a-muigh fad an latha, bhiodh tu a' togail teine an uair sin aig a' mhòine, 's bhiodh còir agad a' dèanamh tì, 's e latha mòr a bhiodh ann. Nuair a thigeadh iad dhachaigh, cha robh iad ach a' gabhail sìos gun a' mhuir a' falbh an-àmh. Ach a-nis mar as trice, na feadhainn a tha tighinn às a' hostel, chan eil iad ach a' tighinn aon oidhche 's a' falbh, 's chan eil daoine a' cur eòlas orra mar a bha. Bhiodh iad siud seachdainean, can gun robh iad sa university. So bhiodh iad a' tighinn, o, bhiodh iad sia, seachd de sheachdainean anns a' hostels. Feadhainn a' campachadh agus feadhainn sin, bhiodh iad uabhasach, chan fhaigheadh feadhainn a' tighinn. 'S e an stòl nan tigeadh feadhainn ùra, bha na feadhainn a bh' ann fhèin gan ionnsachadh dè bha aca ri dhèanamh. So bha mo mhàthair a' toirt mòine dhan hostel cuideachd. Sin an dèanamh aca an uair sin. Do mhàthair gu math, bha i gu math strict orra cuideachd anns a' hostel, bha i cumail leis, bha i cumail leis na riaghailtean. Chan eil cuimhne agam cò fear dha na gillean a bha sin ach an e forc a bhris iad nuair a bha iad ag obair aig an fheur. Aig an fheur. Seadh. Bhris fear cas na fuirc is bha an t-iompachadh às, b' fheudar dhan duine bhochd falbh dhan, is bus an fhalbh suas dhan packing station an Loch Baghasdail. An crofters no dè bh' ann an Loch Baghasdail a-rithist. Ach bha a h-uile sìon cho gann, 's dh'fheumadh iad an aire a thoirt dhan a h-uile sìon. Cha robh e cho furasta faighinn a dh'àite an uair sin 's a tha an-diugh. Aye, tha cuimhne agam gun e, 's e forc ùr a bh' ann. Nach robh sin an-diugh gu robh mi 10 bliadhna a dh'aois. Aye, so, na sgeulachd eile aig na sèirdrigh, bha na sèirdrigh, bha na h-uillt anns an eaglais agus bha aon oidhche, bha iad a' tadhal an e Taigh Eòin? An e Taigh Ealasaid? Ò, Taigh Ealasaid a bh' ann. Agus chaidh, agus ann an latha feasgar, no oidhche Shàbaid a bh' ann, 's chaidh a-staigh an doras agus chuala, rinn e a-mach gun robh iad a' cluich chairtean agus bha cuid de dhaoine a' smaoineachadh nach robh còir agad a chluich chairtean co-dhiù air an t-Sàbaid. So bha, 's e oidhche fhliuch a bh' ann, 's bha uilsgean air, bha iad an neach tionndaidh mun cuairt agus falbh a-mach an doras, tilleadh a-mach an doras. Ach an fheadhainn a bha a' cluich nan cairtean, chuala iad am fuaim mar seo, bha swish, swish aig na h-uilsgean. Dh'fhalbh iad a choimhead dè bh' ann, an robh sìon ann. Ghabh iad eagal, ghabh iad eagal. Agus gu stad na cairtean, chaidh a h-uile duine dhachaigh. Agus Taigh a' Chlachair, bha, dè an t-ainm a bh' air? Aonghas. An e Aonghas? Cò, bha esan ann an Alba Beag. Bha esan a' cluich chairtean ann, 's e do mhàthair. Bha i ag innse na sgeulachd seo, bha, uill, is e sgeulachd a th' ann, bha thall an Alba Beag, no 's dòcha an e Taigh Eòin a bha sin. 'S e, tha mi a' smaointinn gur e Taigh Eòin, no Calum Èiginn, chan eil mi cinnteach. Agus nuair a bha iad a' tighinn dhachaigh a-nall tarsainn, drag a bha eadar Alba Beag is Tobha Mòr. Thàinig e mar gum biodh balla air a bheulaibh 's chan fhaigheadh e seachad air. 'S bha e a' feuchainn aon taobh 's an taobh eile. Ach ge brith dè an taobh a dh'fheuchadh e, bha am balla a bha seo air a bheulaibh. Agus b' fheudar dha coiseachd a-mach Rathad Tobha Beag chun an Rathaid Mhòir, 's a-nuas an Rathad Mòr, agus an uair sin a-staigh Rathad Tobha airson faighinn dhachaigh. Agus na daoine a bha sin, 's iad na daoine mu dheireadh air thalamh a bhiodh airson sgeulachd neònach innse do dhaoine airson. So, feumaidh tu gabhail a chreidsinn gun do thachair rudeigin neònach air choreigin an oidhche a bha sin.